tylko jeden konewka, któremu w powiecie nie znajdziesz równie mocnej głowy. Przy bankiecie. Konewka, co mógł wypić lipcu dwa antały, nim mu splątał się język i nogi zachwiały. Ten, choć długo ucztował i usnął głęboko, dawał przecie znak życia. Przemknął jedno oko i widzi istne zmory. Dwie okropne twarze tuż nad sobą, a każda ma wąsów po parze. Dyszą nad nim ust jego, tykając wąsami i czworgiem rąk wokoło wiją jak skrzydłami. Zląkł się, chciał przeżegnać się, darmo rękę chwyta, ręka prawa, jak gdyby do boku przybita, ruszył lewą. Niestety, czuję, że go duchy spowiły ciasno, jak niemowlę w pieluchy. Zląkł się jeszcze okropniej, wnet oko zawiera, leży nie dysząc, stygnie, ledwie nie umiera. Lecz kropiciel zerwał się bronić się. O czasie, o, już był skrępowany we swym własnym pasie. Przecież zwinął się i tak sprężyście podskoczył, że padł na piersi sennych, po głowach się toczył, miotał się jako szczupak, gdy się w piasku rzuca, a ryczał jako niedźwiedź, bo miał silne płuca. Ryczał zdroto! Wnet cała zbudzona gromada chorym odpowiedziała: zdrado! Gwałtu! Zdrado! Krzyk dochodzi echami zwierciadlanej sali. Kęby hrabia, gerwazy i dżokeje spali. Przebudza się gerwazy, darmo się wydziera, związany w kij do swego własnego rapiera. Patrzy, widzi przy oknie ludzi uzbrojonych w czarnych, krótkich kaszkietach, w mundurach zielonych. Jeden z nich, opasany szarfą, trzymał szpadę i ostrzem jej kierował swych drabów gromadę, szepcząc: wiąż, wiąż! Dokoła leżą jak barany, dżokeje w pętach. Hrabia siedzi niezwiązany, lecz bezbronny. Przy nim dwaj z gołym bagnetem stoją drabi. Poznał ich gerwazy.